Chini Kok TV ni koktwmani bisingtwi belai kheno kha khamani koktwma norokno phunuknani dikio thangwi tongo. Koktwma rok wngkha Mongya Kaming RD block ni bisingo khopjak Atharamura ADC village Tipra Bosti kamini tong kosong tongnai lukurok kwbangma bisi kaui thangkha, twi kwrwi, lama kwrwi, wasungtwi twi nwngwi tonglaimani koktwma. Phiyaba abo simung bai bongni jwngjal paimung kwrwi. Rel lama gana twi borokni lama thangthai, borokni himthai, phiyaba borokni oro lama kaham kwrwi. Borokni oro current kwrwi, nok hamya, nok chukya, soni nukhung, wani nukhung, jaijo khlaiwi borok char tangwi thuwi tongjakmani koktwma, belai kheno khairokma singcha Tiprasa rokni o koktwma. Hapang khao, hapang thango. Kamchwlwi swlaima hai swlalai tongo, phiyaba tabukbo Tiprasa rokni o kwpalni jwngjal, o kwpalni kothomano tabukbo swlaijakya. Phiyaba sabo swlaino o kwpalni kothoma, o Tiprasa rokni o jwngjalno sabo jani swlaino tabukbo saui manya. Charo thulai tongjago, bera kichik michik masing kwchangma jorao siyal lai tongo. Masing kwchangma jorao nokbar swrwk swrwk khai thulai tongjago wani bera bai. Phiyaba buini le tongo building, buini le tongo nogo AC, phiyaba borokni mungsa kwrwi bongni nok nukhungo. Omo hai khe thwi tongjago Mongya Kaming RD block ni bisingo khopjak Atharamura ADC village Tipra Bosti kamingni tong kosong tongnai lukurok wani bera kichik michik baino masing kwchangma sal kolokma laiwi borok mohai khe tongwi tongjago, borokni nok nukhung hamjakya. Borokni masing kwchangma jorao nokbar swrwk swrwk, nokbar chaui borok wani bera twino borok char tangwi borok thuwi tongjago. Belai kheno kwpal kothoma hamya Tiprasa rokni, jesa phano hapang khadi, jesa phano sorkar phaidi, tobo phano Tiprasa rokni lama kwrwi, nok kwrwi, hok kwrwi, chajaknai jaga kwrwi, tongjaknai jaga kwrwi, tongjaknai nok kwrwi, thujaknai ri kaham kwrwi, chumjaknai ri kaham kwrwi. Amo haino wngwi tongo Tiprasa rokni kwpalni kothoma. Belai kheno khairokma singcha Tiprasa rokni kothoma. Nai tongdi tinini ground zero report. Mongya Kaming RD block ni bisingo khopjak Atharamura ADC village Tipra Bosti kamingni chini Kok TV ni ground zero report. Nai tongdi choya kwrwi Tiprasa kaming amchaini o kothoma, o jwngjal bobo hai norok nai mano chini Kok TV ni bisingtwi. Nai tongdi choya kwrwi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpili no. Kwmai thangna.